Díomh chairde is mis Darren agus aniu be me taispeáint céndóil le Druibleáil chleachtadh sa bhaile. Leag go maith cóin píosa bagón na cheile, ná rud a bhí tugamh sa bhaile, agus déan iarracht tháinig maith agus iste idir na cóin. Bíar do chuid léireacha, agus bhí jazz íseal, tá de geirí bogadh fríd na cóin go gás is a heagla. Úsáid an tíomh muoi agus an tíomhtí go do chuid casa. Bé mise i taispeáint Scileanna dí fásta agus heaglibhse aithrise dhéanú na Scileanna sin. A réileinn. Déan iarracht a bheith gáasta agus a bheith bré íseal. Dús an cás clé agus an cás dheis. Mar seo. Bíar do chuid léireacha agus bog go gáasta. Inis taispeáin díomh coppla scill a heaglah a úsáid agus sibheáil fríd na cóin. Chun í súil géir ar na Scileanna seo agus heaglah aithris dhéanú athú agus iad ólam. A réileinn. Mai sibh. Tá sí má go jazz ré agus na bíchar bariad brú ar a féin. Chun í súil géir ar na Scileanna agus bé sibh se abalta iad a chleachtadh agus aithris dhéanú athú sa bhaile. Inis ús a habann na Scileanna a dólamhuid an seo ar an fearc imirthe. A réileinn. Inis tá dhé chasantar os mo chóir amach. A mo go le úsáid mo chuid Scileanna a tá fólma agam agus mé a Druibleáil leis an cinnas fearra athú agus Cúla4 Ar. Tá sí amá go jazz ré, go héirí leis an Druibleáil, agus an sin heaglah Cúla4 Ar agus an cinnas fearra eil ar an chasantáil. Bé mise arás leh go luath. Slán na chairde.